Un saludo a todos, estamos haciéndole una prueba a nuestro micrófono Shure MBL en prueba realista. Estamos en un centro comercial con ruido ambiente y este es el ruido de piso que presenta este micrófono. En cuanto a prueba de voz, vamos a hacer unos pequeños comentarios. Nos encontramos en el centro comercial Diverplaza, está ubicado en Álamos Norte. Acá la gente está descansando, comiéndose un helado, comiéndose una hamburguesa, una pizza. Esta es una prueba de audio para el micrófono Shure MBL. Estamos en un hogar común al lado de una ventana y una avenida donde normalmente transitan carros. En cuanto a la calidad de voz, vamos a decir unas frases para evaluar su desempeño. El micrófono Shure es un micrófono de solapa de patrón de captación omnidireccional útil para hacer videos en tablets y celulares.